Di Gaza, seorang awak media membagikan momen yang sangat mengharukan. Seekor anjing terlihat menggali tanah dengan penuh kesedihan untuk mengubur kucing, teman bermainnya yang telah tiada. Dalam unggahannya, ia menulis bahwa kucing itu adalah sahabat sejatinya. Anjing itu dengan hati-hati menggali tanah dengan kakinya, meletakkan tubuh kucing di dalam lubang, lalu dengan penuh penghormatan, ia mengurutnya dengan moncongnya. Anjing itu tidak menggunakan kedua kakinya untuk mengais tanah, melainkan kepalanya sebagai tanda penghormatan terakhir kepada sahabatnya yang telah pergi untuk selamanya.